Hello family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji buju la khobor tu hoile janai di ase. Hoile bi khobor shuru na kora agete apni khan ekta request kurina janai dibole mon jai ase. Etu laga video tu hoile 5 baje adha te ahi ase aru 7 baje adha te aji buju te hi ekta video ahi ase. Utu laga video te moi kineka moikhan etu lockdown thake time te online te para poisa jama kurina etu kha laga chawal khan nishina moikhan manu ke modot kurishe aru bemar manu khan ke poisa modot kurishe. Etu laga tu hoile sob etia tu hoile moikhan conclude kuri dibole ase, khotom hoi jabole ase. Etu karne apni khan ke kina kina poisa kiman ahishe, kiman phelaishe, etu la detail koi dibole ase. Etu karne utu la video bi apni khan sob manu sabole request kuri ase. Bola ase, jakali Prime Minister Narendra Modi para Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana kuntu la scheme under te para tu hoile unbanked population kun khan bosti phale thaki ase, town laga osor te nai, aru bank account khuli lobole na pare, etu khan ke etu la scheme under te para free para khuli lobole di ase. Moi biswas kuri ase apni khan bi khuli na thakibo koina, moikhan Nagaland te bi etu la tu sob laga states te ahishe. To etu la tu hoile 7 saal hua la opor te tai para etu government khan logote bishi thanks tu hoile janai ase. Aru kun khan etu la scheme under te kam kurishe etu khan logote bi bishi thanks di ase. Finance Minister Nirmala Sitharaman para koi ase ki etu la scheme under te para 43.04 crore manu para etu accounts khan tu hoile khuli kena ase ena koi ase. Etia 36.86 crore bank accounts khan tu hoile etu majot te para operative ase, etu chalu ase, use kuri ase eneka koi ase. Ek din agete Afghanistan laga capital Kabul laga airport osor te duita bomb phuri na manu muria la de. Etia tu hoile bishi increase hoise ena koi ase, tate para jakham pai thaka khan aro manu muri ase. 200 manu nishina murishe ena koi ase, tate 13 US laga army khan bi mili kena murishe. US khan para tu hoile aro bi citizens khan logote warning dina koi ase ki ISIS ke kunu khan para bomb phurishe, utu khan para aro bi attack kuribole nishina ase etu karne etu airport laga gate osor te manu khan jama kurina nathakibole karne koi ase. Etu piche te jakali Saturday din te US khan para drone strike kurishe Eastern Afghanistan phale aro tate para member of the country's Islamic State affiliate ekjon manu ke morai dishe koina US Central Command para koishe. Maharashtra te kheti kam kura manu khan para tu hoile tomato laga dam tu hoile bishi kamti hua karne etu rasta pura te phelai dia la tu dikhibo pari ase. Dam para koi ase 1 kg te 2 toka nahoile 3 toka para etu bikabole lagi ase ena koi ase. Etu karne takhan thale laga dam bi nahoile etu tu bikabole kam nai koina phelai dia tu khobor pai ase. Indian Air Force khan para tu hoile 70,000 AK-103 assault rifles khan tu hoile Russia logote para emergency deal rupees 3,000 crore te para kinibole ase koina India Today logote source para koi dishe eneka koi ase. Etu tu hoile last week takhan etu laga contract tu sign kurishe eneka koi ase. Aro Congress khan para tu hoile BJP led government Haryana logote criticize kurina koi ase ki aro bi ekbar nation tu hoile sorom para etu matha down kuribole lagi ase eneka koi ase. Tahan para etu tu hoile jakali Saturday din te Karnal te kheti kam kura manu khan para protest kuri thaka time te lathi charge kurishe ena koi ase aro kheti kam kura manu khan kunba tu hoile jakham pai na khun khan bi olaishe ena koi ase. Etu karne aro bi kheti kam kura manu khan laga khun ekbar bahaishe eneka koa tu dikhibo pari ase. 10 jon manu nishina jakham paishe eneka koi ase. Bangladesh te bi boat tu hoile accident hoi kena 21 manu murishe eneka khobor pai ase. Aro a group of 56 academicians, doctors aro alag professionals khan para tu hoile sob state laga chief ministers aro union territory laga administrators khan logote request kurina likhi ase ki in person classes khan tu hoile khulibole karne, offline classes khan tu hoile bacha khan karne khulibole karne koi ase. Tahan para etu la letter tu hoile the Prime Minister's Office, Union Health Minister Mansukh Mandaviya, Union Education Minister Dharmendra Pradhan aro the National Disaster Management Authority chairperson logote bi di kena koi ase. Etia school nakhule laga wajah tu hoile ekta tu hoile bacha khan sob ke corona la vaccine maribole napare aro maria nai etu karne. Aro ekta school khulishe koile super spreaders hobole bhoi kuri ase, school te para bishi aro phelai kena jabole bhoi khai ase aro third wave ahibole karne bhoi khai ase. Aro kuntu kuntu jaga te school khulishe tate aro cases khan bishi hobole bhoi khai ase, etu karne bon kuri ase. Hoile bi tahan para koi ase ki global evidence ase ena koi ase ki school tu hoile khulibole bishi zarurat hoi jaise eneka koi ase. Etu karne school tu hoile jaldi khulibi eneka koi ase. India tu hoile charta panchta countries majot te ekta ase ena koi ase. Kuntu te school tu hoile pura bon kurina rakhi ase aro 1.5 years, 1 saal adha tu hoile pura school bon kurina rakhi laga opor te tahan koi ase. Well, etia tak hoile baba ma khan bishi bhag para bi school pathabole mon nai bacha khan ke. Apni kina bhabi ase etia school khulishe koile bhal ase na nai? Niche te comment section te likhibole request kuri ase. Aro Khobor hisab te koa ase ki Taliban khan tu hoile takhan promise kuri ase, etia maiki khan logote bi kam bi kuribole dibo aro bishi bhal ekta takhan law tu hoile banabo eneka. Hoile bi purana laga Taliban nishina he ase eneka ase. Poila takhan Taliban khan para overtake kura pichete maiki khan laga life tu hoile ekdam barbad kuri dishe. Eku bi kuribole napare. Etu nishina he same etu khan bi ase eneka koi ase. US laga President Joe Biden para koi ase ki China khan para tu hoile corona laga origin laga opor te pon kuri ase eneka ase. Ene corona kineka olaishe, kote para olaishe, etu laga information, critical information, ekdam khatarnak aro ekdam zarurat laga khobor tu hoile takhan para pon kuri di ase eneka koi ase. International laga investigators khan aro member of the global public health community khan ja tu hoile takhan access kuribole nadi kena pon kuri di ase eneka koi ase. Aro Congress laga leader Rahul Gandhi para Association for Democratic Reforms laga report te comment kurina koi ase ki etu BJP khan laga income tu hoile 2019-2020 te 50% para increase hoise, uthishe. Apni laga tu koina eneka question uthi ase. Etu according to ADR report hisab te BJP khan laga income tu hoile 2019-2020 te rupees 3623.28 crore uthishe eneka ase. Poila 2018-19 te BJP laga income tu 2410.08 crores thakishe eneka ase. Congress party laga income tu hoile 2018-19 te tu hoile rupees 918.03 crore thakishe eneka ase. Hoile bi 2019-2020 te tu 682.21 crore hi ase eneka koi ase. Assam laga Cachar district laga divisional forest officer para koi ase ki unarmed civilians from Mizoram, Mizoram manu khan para tu hoile 1000 hectares tu hoile Assam laga mati tu aste aste kurina chor kuri loishe eneka ase. Etu tu hoile ek rati para ek bar para nahoi, hoile bi aste aste para kuri kena eneka chalak kuri kurina chor kuri loishe eneka koi ase. Etu tu hoile Mizoram laga civilians khan para tu hoile etu road construction labours khan, kam kura manu khan kun khan rasta banai thakishe, etu khan ke stop kuri dia pichete, rukhai dia pichete etu koishe eneka koi ase. Aro Calcutta University laga professor ekjon manu para tu hoile West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee logote morai dibo koina threaten dishe eneka ase Facebook laga post te para. Etu piche taike book kurina ase eneka ase, hoile bi etia tak taike arrest kura nai eneka ase. Etu tu hoile hosa para morai dibole paribole bi nahoi, sabana para bi pabole napare. Hoile bi eni muk pek pek kurina kunba manu tu eneka phasi jai, nijor ekta kotha hushar nakura para. Etu karne etu khan bi hushar kuribole bishi zarurat ase. Aro West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee para tu hoile koi ase ki center khan para tu hoile etu TMC logote tai laga government, tai laga party khan logote etu politically fight kuribole napare karne central laga agencies khan use kuri kena tahan ke etu attack kuri ase eneka ase. Etu tu hoile tai laga etu nephew Abhishek Banerjee aro tai laga maiki ke poisa misuse kura, poisa ki ki kura laga case te para etu ED para etu tahan ke huda hudi kuribole summon kurishe koa ase. Etu piche te tai para etu koi ase. Aro NASA laga Perseverance rover tu hoile etu Mars te thaki ase, moi apni ke poila bi koi dishe. Tate para Mars te para pathor tu lui na etu Earth te ahibole ase eneka ase. Aro etu sabole ase, tahan age jabole lage na nai. Aro kina tate thakishe, kile etu khali thaki ase, etu khan tu hoile study kuribole ase. Moi parishe koile ekdin tu dikhai dibo, Mars tu hoile kineka dikhi ase, tate eku bi nai, khali pathor aro mati hi thaki ase. Aro India laga para table tennis player Bhavani Patel para koi ase ki eku bi manu para kuribole napare laga tu nai eneka ase. Etu tu hoile tai para semi final te Chinese laga player logote etu Tokyo Paralympic te jitia piche te koi ase. Tai para koa ase, manu khan para tu hoile Chinese laga player ke jitibole tu impossible ase, naparibo eneka koi thakishe, hoile bi moi parishe eneka koi ase. Tai tu hoile first Indian para table tennis player ase eneka ase, kun para Paralympics te etu final te punjishe. Najana manu khan karne koi di ase, recently kun tu Tokyo Olympic hoina thakishe, etu nishnai etu bi Tokyo te thaki ase, hoile bi tai la nam olop alag thaki, etu bi Olympic nishnai ase, hoile bi etu tu thing hat bia khan alag alag eneka manu khan laga ekta Olympic ekta ase, etu bi koa tu apni ke etu bi janai di ase. Etu piche te PM Modi para bi tai logote koa ase ki pressure nalubi, load nalubi, aro final te bhal para khelibi eneka koi ase. Aro khobor hisab te koa ase ki Assam laga 11 districts under te 243 bosti khan tu hoile flood para affected hoina ase koina, according to the Flood Reporting and Information Management System khan para koi ase, aro 1,33,078 manu khan tu hoile etu flood para affected hoina ase eneka khobor tu pai ase, aro 74 relief camps khan tu hoile khuli kena ase eneka koi ase. Crime Investigator Bureau of Railway Protection Force khan para tu hoile etu fake railway laga job juli thakia laga eneka laga tu hoile ekta thuribole parishe eneka ase, aro accused logote bi thurishe eneka ase. Etu tu hoile ekjon maiki para tai ke etu fake railway laga job laga nam te para poisa thokai lua piche te report di kena thurishe eneka ase. Etu karne ajikali eneka misha mishi laga job dibo koina bi bishi poisa mangi loi etu para hushar kuribole janai di ase. Aro moi apni ke etu la opor te jaga libi koi dishe ki Sonu Sood tu hoile Delhi government laga Desh Ki Mentor program koina etu laga ambassador banai dishe. Etu piche te media alak alak khan para tu hoile tai bi etia tu Sonu Sood tu hoile politics te jaise eneka khobor bishi ahi ase. Etu la opor te Sonu Sood para koa ase ki tai tu hoile nahoi ena koa ase, politics te join kuribole bhabana nai. Tai koa ase politics te join nakurina tai bishi bhal kam kuribole pare ase eneka biswas kuri ase eneka koa ase. To aji buju la khobor hoile iman tak thaishe. Apni khan video tu khushi paishe aro important lagi ase hoile apna families aro friends khan logote bi share kuri dibi. Moi la kam khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase hoile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai nishina important news update miss na kurina sabole karne. Aji tu hoile Sunday ase, etu karne apni sob manu bishi blessing wala Sunday hobole dibi koa tu moi la prayer aro best wishes bi rakhi di ase.